Apa saja makanan dan minuman yang dilarang saat batuk? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Herbal Ari, channel Herbal dan Kesehatan. Ketika batuk, biasanya dokter akan memberi anjuran untuk tidak sering keluar malam, banyak istirahat, dan menghindari stres. Selain itu, mematuhi pantangan makanan dan minuman yang dilarang saat batuk juga bisa membantu meredakan batuk supaya kondisi tubuh tidak semakin parah. Batuk adalah salah satu cara tubuh membersihkan paru-paru dan saluran udara yang juga merupakan refleks protektif yang dapat menghilangkan zat yang mungkin terhirup seperti debu. Saat seseorang mengalami batuk, perlu dilakukan pengobatan sesuai dengan gejala maupun kondisi yang dialami, baik itu batuk berdahak ataupun batuk kering. Namun pengobatan batuk tidak akan efektif apabila beberapa pantangan batuk ini dilanggar atau kita konsumsi. Berikut ini adalah beberapa pantangan batuk seperti mengkonsumsi makanan dan minuman yang harus kita hindari. Yang pertama adalah makanan yang digoreng. Olahan makanan yang digoreng patut dihindari saat batuk karena minyak yang digunakan untuk menggoreng bisa memperparah kondisi batuk. Minyak ini, terutama minyak jelantah yang telah dipakai berulang kali, akan menghasilkan senyawa akrolein yang akan memicu rasa gatal menyiksa di tenggorokan. Tidak hanya itu, tekstur kasar dari gorengan juga bisa membuat dinding tenggorokan mengalami iritasi. Hal ini akan berdampak lebih parah pada kondisi batuk kering. Makanan digoreng pun dapat menyebabkan naiknya asam lambung dan alergi makanan. Akibatnya, refleks asam lambung yang naik memicu penyempitan saluran nafas hingga membuat refleks batuk. Kemudian yang kedua adalah minuman yang mengandung kafein. Perut perih setelah minum kopi menjadi makanan yang dihindari saat batuk. Minuman mengandung kafein perlu dihindari mengkonsumsinya secara berlebihan saat batuk karena kafein dapat memicu gas asam dari lambung naik kembali ke kerongkongan. Kondisi ini bisa menyebabkan tenggorokan terasa gatal dan membuat keluhan batuk semakin memburuk dan tidak kunjung sembuh. Kemudian yang ketiga adalah makanan olahan. Pencegahan batuk agar tidak semakin parah dapat juga dilakukan dengan menjauhi makanan olahan seperti makanan kemasan, fast food, dan keripik juga lain-lainnya. Menurut sebuah studi, nutrisi memberikan peran penting untuk mendukung kerja sistem kekebalan tubuh yang akan melawan infeksi, seperti saat mengalami batuk. Sementara itu, makanan olahan cenderung tidak dapat gizi dan sebaiknya coba untuk beralih mengkonsumsi dengan nutrisi lengkap ketika sakit, seperti kacang kedelai dan sayuran yang kaya protein nabati. Kemudian yang keempat adalah makanan pemicu alergi. Selain infeksi virus, batuk bisa menjadi salah satu gejala dari reaksi alergi yang terjadi ketika adanya reaksi berlebihan dari sistem imun terhadap zat di dalam makanan. Beberapa makanan penyebab alergi yang berpotensi memperburuk kondisi buruk antara lain adalah berupa makanan laut, telur, atau kacang. Selain menyebabkan batuk, terus mengkonsumsi makanan penyebab alergi juga dapat memicu reaksi alergi yang lebih serius seperti kejang dan sesak nafas. Untuk meminimalisir tingkat keparahan batuk, gaya hidup tidak sehat juga perlu dihindari. Selama gejala batuk belum mereda, berhentilah melakukan beberapa kebiasaan yang berdampak buruk bagi kesehatan. Oke sahabat herbal, itu tadi 4 makanan dan minuman yang dilarang saat batuk. Semoga informasi ini bermanfaat dan jangan lupa tekan like, share, dan subscribe-nya. Dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.